Һаумы Илүзә. Күлдәгең бигрәк матур икән дә. Үҙеңә бигрәк ныҡ килешеп тора. Зур рәхмәт, Туралагай. Милли кейем матурлыгы үҙенә бер башка. Бына нисек борон киемдәрҙе зауыҡлы ла, уңайлы ла итеп теккәндәр икән. Әйе, Илүзә, һалу, аны шулай. Бына һинең күлдәгеңдә тик бал итәк һалынмаған бит. Был бит заман тегелешлеһе. Бал итәк тигәндә. Борон ҡатын-ҡыҙҙарҙың балалар һанына ҡарап һалған тиҙәр бал итәкте. Шул дөрөҫмө? Әйе, ундай һүҙҙәрҙе лә ишеткән бар. Ләкин ул төп яңлыш фекер. Бал итәк, йәки бәбәй итәк, мәскәүле итәк, ярпесәк, япма тип тә йөрөткәндәр уны. Балалар һанына ҡарап түгел, төбәк кейем үҙенсәлегенә ҡарап һалынған. Айырма бары тик шунда ғына. Эйе, кейемдәр тарихы ла үҙе бер мауыҡтырғыс хикәйәт. Хәйерле сәғәттә, ватандаштар. Эфирҙа башҡорттар. Беҙҙең флешмобта ла ҡатнашығыҙ, ватандаштар. Видеоларығыҙҙы социаль селтәргә Башкир лайф, Башкирым быть модно, тамырың ҡайҙан тигән хэштегтар менән һалығыҙ. Мин Күгәрсен районынан Ҡыпсаҡырыуы ҡыҙымын. Атайым әсәйем миңә бай һәм яғымлы туған тел бүләк иттеләр. Был бүләкте мин махсус юғары белем менән байыттым һәм әлеге ваҡытта үҙемдең һөнәремдә әүҙем ҡулланам. Беҙҙең киске телүҙәк тапшырыуына төрлө яҡтан ҡунаҡтар килә. Һәм уларҙың үҙҙәренең диалектта һөйләшкәндәрен мин ҙур кинәнес менән тыңлайым. Әлбиттә, көнсығыш диалектта, төньяҡ-көнбайыш диалектта, ғәйнә һөйләшендә, һаҡмар һәм эйек һаҡмар һөйләшендә һөйләшкәндәрен ҙур кинәнес менән тыңлайым. Был тағы ла бер тапҡыр беҙҙең башҡорт теленең бай булыуын һәм боронғо булыуын раҫлап тора. Яңылыҡтарҙа, телевидениела эшләгәс, беҙ һәр ваҡыт иғтибар үҙәгендә. Әгәр ҙә йәмғиәттән ниҙер милли мәсьәләләр килеп тыуа икән, беҙгә һәр ваҡыт һорау ҡуялар. Бына һин үҙең телде үҫтереү, милләтте һаҡлау буйынса ниҙәр ҡылдың тиҙәр. Ә мин әйтер инем, беҙҙең ошо телевидениела эшләүебеҙ генә үҙе үк оло әһәмиәткә ия. Сөнки беҙ яңылыҡтар еткереүсе генә түгел, беҙ телде һаҡлап, киләсәк быуынға тапшырыусы, беҙ телде йөрөтөүселәр. Һәм мин уның менән ғорурмын. Телем башҡорт булыу менән ғорурмын. Мин үҙем Силәбе ҡалаһында тыуҙым. Бәләкәй сағым, ҡалала үҫкән ваҡытҡа тура килһә лә, беҙ һәр ваҡыт матур итеп башҡорт телендә аралашып үҫтек. Уның менән мин ата-әсәйемә бик ныҡ рәхмәтлемен. Хәҙер инде мин үҙем әсәй һәм балаларымды бәләкәй саҡтан уҡ матур итеп иркен башҡорт телендә аралашырға өйрәтәм. Ҡәҙерле дуҫтар, ғорур, матур башҡорт телебеҙҙә аралашып йәшәйек. Телебеҙҙе яҡлайыҡ, һаҡлайыҡ һәм белегеҙ, Башкирым быть модно. 2010 йылғы халыҡ иҫәбендә Рәсәйҙә 1,584,000 милләттәшебеҙ теркәлгән. Башҡортостанда 1,172,000 йәшәһә, шуларҙың 26% республиканан ситтә көн күрә икән. Нисек улайһығыҙ, Уралагай, әле ошо һандар күтәрелдеме, әллә кәменеме икән? Ашыҡмайыҡ, Илүзә һалыу, һөҙөмтәләр тиҙҙән билдәле булыр. Иң мөһиме, ситтә йәшәйһеңме, Башҡортостандамы, асылыбыҙға тоғро ҡалыу. Силәбе өлкәһе Арғаяш ауылында 112-нсе Башҡорт кавалерия дивизияһы көнө уңайынан башҡорт геройҙары иҫтәлегенә митинг уҙҙы. Советтар Союзы геройы Ғаяз Исламиддин улы Баймурзин исемендәге Арғаяш 2-нсе урта мәктәбе уҡыусылары ҡатнашлығында матур сара ойошторолдо. Сырғыт ҡалаһында йәшәгән милләттәштәребеҙ халҡыбыҙҙың арҙаҡлы шәхесе, бөйөк мәғрифәтсе Мифтахиддин Аҡмулланың тыуыуына 190 йыл тулыуға ҡарата һәм башҡорт теле көнө айҡанлы иғлан ителгән шиғри флешмобҡа әүҙем ҡушылды. Юғары мәктәп уҡыусылары көнөндә Рәсәй Фәндәр академияһының Мәскәүҙәге ғалимдарҙың үҙәк йортонда юғары мәктәптең алтын исемдәре Бөтә Рәсәй конкурсы еңеүселәрен бүләкләү тантанаһы уҙҙы. Башҡорт дәүләт университетының башҡорт филологияһы, журналистика һәм шәрҡиәт факультеты деканы Гөлфирә Абдуллина фәнгә һәм юғары белем биреүгә индергән өлөшө өсөн номинацияһында еңеү яуланы. Истанбул ҡалаһында йәшәгән башҡорт ҡыҙҙары Ниса һәм Селин Гүлләр Аҡбуҙат журналын яратып уҡыйҙар. Әсәләре Элеонора Гүлләр сығышы менән Салауат районынан. Рәсәйҙә үткән халыҡ иҫәбен алыу сараһында әүҙем ҡатнашты улар. Башҡорт ҡыҙҙары үҙҙәрен башҡорт булыуҙарын теркәп ҡуйҙы. Башҡортостан вәкилдәре грек-рим көрәше буйынса Татарстан чемпионатында 5 медаль яуланы.
турнир Казанда узды. Безнең республиканан Фәнис Вәлитов алтын медаль яуланы, Данил Назаров икенче урын алды. Дөнья хәбәрдәренә өстәп тагы шуны әйтәм. Пермь башкортлары Гайнә ырыуының ардаклы шәхесләренә арналган арт-объект аскан икән. Гайнәләрдән Туктамыш Ишбулатов Салават Юлаевтың көрәштәше. Ихтилал башында йөргән өчен Екатерина II уны депутат дәрәҗәһеннән мәхрүм итә. Әмма ул үз юлыннан тайпылмай. Яна Исмәгыйль Тасимов та данлы Гайнә башкорты, мәгъдән сәнәгатьчеһе. Рәсәйнең тәүге техник югары уку йорты Санкт-Петербург Тау институтын асучысы ла ул. Пермь крайының Барда районында ата-бабаларның алтын китабы аллея асылды. Ул Гайнә башкортларына багышланган тарихи монументаль комплекстың дәвамы булып тора. Был зур проект Башкортстан башлыгы һәм граждандар җәмгыятенә булышлык итү фонды гранты исәбенә һәм Пермь крае губернаторы хакимияте ярдәмендә аткарылды. Китап белем бирә, шулай булгач, китап дип атадык инде алтын китапларда белем бирә торган нәрсә, менә монда килеп кешеләр үзләренең историясын карап, андырлар, укырлар, горурланырлар. Халкым, телем, тарихым алтын китапларда дип исемләнгән 4 арт-объектта данлы Гайнә башкортлары Туктамыш Ишбулатов, Исмәгыйль Тасимов, Салават Юлаевтың Гайнә башкортларынан сыккан Хигит полковниги һәм 1212 елгы ватан һугышында катнашкан Гайнәләрдән тупланган 20 пол турында мәгълүмат бирелгән. 2010 елгы халык исәбен алу мәгълүматлары буенча Пермь краенда 30 меңдән ашу милләттәшебез яшәй. Төбәктә Гайнә, Ирәкте, Катай һәм Танып ырыу вәкилләре көн итә. Асаба башкортларның күпселеген Гайнә ырыуы тәшкил итә. Данлы Гайнәләр Туктамыш Ишбулатов белән Исмәгыйль Тасимовтарның варислары бүген Пермь краеның Барды, Көязе һәм Пермь районнарында яшәй. Таңдай нурлы матур сәлам сезгә бөтен безнең Барда халкыннан. Шын күңелдән эндәшәбез. Сәлам дуслар, кардәшләр. Төньяк башкортлары составына ингән Гайнә иң зур һәм борынгы ырыуларның бере. Пермь краеның Кама елгасы буенда борындан асаба башкортлар яшәй. Данлы шәхестәр биргән төбәк халкы бүген дә үз ата-бабалар тарихына, теленә тогрылык хаклай. Пермь краенда 12 башкорт җәмәгать оешмаһы уңышлы эшләп килә. Мы тепло и трепетно относимся к башкирам, которые живут за пределами республики. И подобные проекты — это как раз-таки та незримая помощь и взаимодействие, когда мы напоминаем им о нашей совместной истории, о наших традициях. Это важно помнить, быть и продолжать развивать наши партнерские взаимоотношения. Зур өлеш индергән Туктамыш Ишбулатов, Исмәгыйль Тасимов, кантон начальниклар, Адутовлар, Мөхәммәд Гата хәзрәт Мансуровлардан башка башкорт милләтенең тулы итеп тарихын күз алдына китереп тә булмый. Шуны шул тарих безне бәйли инде Уфа яклары белән, шул тарих безне бәйли башкорт милләте белән, шул тарих безне бәйли милли гореф-гадәтләр белән. Байрам сиктәрендә шулай ук ошо төбәк халкына гына хас аш-һыуларны сагылдырган Гайнә башкортлары ашлары дип аталган конкурска йомгак яһалды. Урындагы асаба башкортлар ата-бабалардан килгән гореф-гадәт, кием өлгеләрен һәм аш-һауны бик игътибарлап хаклай. Йерле халык аш-һауларына арналган китапты ла Гайнәләр үз диалектында нәшер иткән. Әти белән Никаш без барыбыз да кичкенәдән башлап көтү үстек. Өчесе дә сугыш ветераннары иде, көтүчеләр. Атка атланып көттем. Шулар урманда нимә ясыйлар, нимә пешерәләр, мин шуларның рецептын җыеп калдым. Анда Мәшкәдән шашлык та ясадык, без олысыныкы җимешләрен дә ашадык, шундай кузгалаклардан нинди нимә белән барсын да җыйдым. Еще икмәк пешермә укып чыккач, кайда кунакка барам, фотоаппарат кулдан төшмәде, нинди рәгият азыклар бар, фотога төшереп алам. Шуларның рецептларын җыйдым. Күп булды уның калына. Бу минем ефәк шәл дип атала инде. Шушы ефәк шәлемне
минем әние 15 яшенә аның абыйсы бүләк иткән. Әни 20 елныкы, моны 35 елда бүләк иткәннәр. Инде 37 елда аның абыйсын күрденче вакытында алып кителгән. Ул хәзер шундый истәлекле әйбер булып калган инде. Мин аны һәрвакыт ана шушылай бик безнең семьяның реликвия дип атала инде. Миңа әни аны үземә биреп куйды. Кызым гомергә сакла, аны югалтма, ышанычлы кешегә генә биреп куйды дип әйтте инде. Дөньяла тиңе булмаган тарихи кумартқы бездә бар Илүзә. Ул да булһа Шүлгән таш мәмерйәһе. Шүлгән ташты берәй барып карарга ине Уралагай. Күрерһең Илүзә, мәмерйәнең эргәһендәге Мурат тугайында Шүлгән таш музей комплексы төзелә. Мәмерйәнең үзенә бар туристларны индермәһәләр дә, музей һәр кем өчен асык буласак. Димәк, киләһе елга Шүлгән ташка сәфәр планлаштырырга була инде. Уныһын хәзер әңгәмәлә белешербез. Данир Әхмәди улы Гайнуллин, Башкортстан Республикаһының күсемһеҙ мәдәни мираҫ объекттарын һаҡлау һәм файдаланыу буйынса ғилми етештереү үҙәге директоры. Халыҡара һәйкәлдәр һәм күренекле урындарҙы һаҡлау буйынса Советтың Башкортостан төбәк бүлеге етәксеһе. Дәүләт тарихи мәдәни экспертиза үткәреү буйынса федераль эксперт. Шүлгән таш мәмерйәһе һәм уның һүрәттәрен ЮНЕСКО мәдәни мираҫы исемлегенә индереү буйынса Башкортостан хөкүмәте ҡарамағындағы комиссия етәксеһе, тарихсы. Хәйерле көн, рәхим итегеҙ беҙҙең Аҡтирмәгә. Һаумыһығыҙ, Дамир Әхмәди улы. Рәхим итегеҙ. Данир Әхмәди улы, әлеге көндә Шүлгән таш мәмерйәһе янындағы яланда музей комплексы төзелә. Нинди эштәр бара? Әлеге көндә музей комплексының бинаһы төҙөлөп бөттө, ә инде музейдің исендә икенсе команда безнең коллектив ярдәмендә экспозицияны йыйыу процессы бара. Экспозицияның бер өлөшөн Франциялағы Монтельмар ҡалаһындағы Алындалис етәкселегендәге коллектив эшләй. Улар Шүлгән таш мәмерйәһенең исендәге һүрәттәрҙе факсимилеһен әҙерләйҙәр. Декабрь башында ошо панноларҙы эшләп бөткәндән һуң художниктар уларҙы беҙ ҙур машиналарға тейәп Европадан мында алып киләсәкбеҙ һәм монтаж эштәре башлана инде. Яңы комплекс музей гына түгел, ә мәмерйәләр буйынса тотош бер ғилми үҙәк буласак дигәнегеҙ бер интервьюғыҙҙа. Ул ысынлап та шулай буласаҡмы? Ысынлап та шулай. Был музей гына түгел, экспозиция гына түгел. Унда төрлө конференц залдар бар, 150 урынға, 50 урынға. Унда мәктәп балалары өсөн уҡыу кластары бар. Унда лабораториялар бар. Лабораториялар бик яҡшы яңы яһаздар менән яһазландырған буласаҡ. Бер 2 тиҫтәгә яҡын ғалимдар эшләйәсәк. Археологтар, тарихсылар, этнографтар. Әйтергә кәрәк, Рәсәйдә беренсе музей, бындай фәнни үҙәктә беренсе тапҡыр төҙөлә һәм шуға күрә беҙ ошо музей эсендә бөтә Рәсәй мәмерйә һүрәттәрен өйрәнеү буйынса фәнни үҙәген асырға уйлайбыҙ һәм бында бөтә Рәсәйҙән килеп тә ғалимдар эшләй. Әлеге көндә улар бик күп эшләйҙәр. Бөгөнгө көндә беҙ Петербург, Мәскәү, Кемерово, Екатеринбург ҡалаларынан ғалимдар менән бергәләп эшләйбеҙ. Шулай уҡ сит илдән бик күп ғалимдарҙы был эшкә йүнәлттек, сөнки бында Европа ғалимдарының тәжрибәһе бик мөһим. Шуға күрә лә Альтамира, Ласко, Шаве музей комплекстарының ғалимдары менән Австрияның Итцбург университетының лабораторияһы менән бик тығыҙ эшләйбеҙ, сөнки уларҙа бик яҡшы мәмерйәнең һүрәттәренең йәшен билдәләү буйынса лабораториялар бар. Тағала, нинди интерактив мөмкинлектәре буласаҡ музейҙың? Беренсенән тач-панелдәр, бик ҙур экрандар, унда бик күп информация була. Кешелек цивилизацияның үҫеше буйынса күп кенә әйберҙәрҙе бөтә Рәсәй буйынса эҙләп эшләнек. Боронғо кешеләрҙең эш ҡоралдарын, таш ҡоралдарын беҙ Воронеж өлкәһендәге Костромки музейынан заказ менән эшләттек. Улар бик яҡшы итеп, бик сифатлы итеп эшләнеләр. Ул таш һөңгөләр менән, ул таш бысаҡтар менән бөгөн дә эшләргә була. Шулай уҡ ундағы манекендарға яңы костюмдар тектерҙек. Уларҙы беҙ Ямал-Ненецк автоном округындағы бик боронғо методика менән Сибир халыҡтарына костюм теккән ательела эшләттек. Уны болан тиреһенән эшләйҙәр һәм боландың һеңерҙәренән
еп урына тегеләр 16-15 мең ел элек булган борынгы кешеләрнең технологияһы әлеге сәер халыкларына һаман һакланган. Менә шуны без музейда кулланасак бит инде. Данир Әхмәди улы, Шүлгәнташ буенча бер һөенче хәбәр бар дигәнегез. Нинди һөенче ул? Бер һөенче хәбәребез бар, чөнки без 5-6 ел буена ошо Шүлгәнташтың номинацион досьеһын әзерләгәйнек һәм бына ниһаять безнең галимдәр ул номинацион досьены эшләп беттеләр һәм ул әзер без аны ЮНЕСКОга быел ел адагында тапшырырга әзерләнәбез инде. Ул 600 биттән торган шундый зур гыйльми хезмәт һәм шуны әле инглиз теленә тәрҗемә итәбез һәм без аны ошо 2021 елның адагында Франциягә ЮНЕСКОга барып тапшырасакбыз. Бу безнең өчен шул хәтлем зур казаныш. Әгәр дә Шүлгәнташ мәмерияһе, уның һүрәтләре ЮНЕСКО исемлегенә керһә, ул бөтен дөньяга билдәле туристик үзәк булачак һәм Башкортстанның исеме, безнең тарихи гомертләрнең исеме бөтен дөньяга билдәле булачак, бөтен справочникларда, бөтен китапларда сыгасак һәм бу тагыла күбрәк туристлар ялеп итәргә, үзебезнең кубарткаларыбызны дөнья кимәленә күтәрергә мөмкинчелек булачак. Дамир Әхмәди улы, бына бу номинацион досьены эшләүдә сит илдәрдән нинди галимдәр кемдер катнашты? Номинацион досье бик зур гыйльми хезмәт һәм бында иң беренчедән Франциянан, Испаниянан, ошо Австриянан галимдәр катнашты. Ул билдәле реставратор ошо Шүлгәнташ мәмерияһенә яңа һулыш биргән, яңа яшәү биргән, мәмерияны тадарткан, граффитиларын тадарткан, меңәр ел булган басрактан тадарткан Эудаль Геомет бик зур актив катнашты. Австриянан Дмитрий Дублянский исемле галим, ул бик зур эшләр башкарды. Һәм инде Россиядән зур гыйльми төркем эшләне. Улар Санкт-Петербург, Мәскәү, Кемерово, Екатеринбург галимдәре һәм дә Казахстан галимдәре безгә зур ярдәм иттеләр. Буна 20-гә якын галим ошо номинацион досьены 5 ел буена әзерләнделәр. Дамир Әхмәдиевич, бына сит ил галимдәре дип һөйләйбез дә, үзебезнең Башкортстанда ундай мына ошо мәмәрияләрдә тикшергән галимдәр бармы? Бездә лә ундай галимдәр бар. Һәм әле мына яңа төзелгән ошо музей-заповедниктә без яшь галимдәрне тәрбияләйбез. Бүгенге көндә ошо Бөрьян районында туып үскән егетләрне, кызларны безнең Өфө вузларында, Мәскәү вузларында төбәп укытабыз. Һәм улар менә ошо музейга яңадан эшкә кайталар, һәйбәт кенә специалистлар булып китәләр. Менә безнең спелеологларыбыз хәзер бар, геологларыбыз бар, яхшы тарихчыларыбыз, археологларыбыз бар, мәмерия эшләгән, яңа цифровой археология методикалары эшләгән, фотограмметрия менә эшләгән галимдәребез дә бар. Һәм зур максат куеп эшләһәң, ул яхшы һөҗүмгә китерә. Бында ла менә шулай кызыклы хәл булды. Без үзебезгә ошо Шүлгәнташ музейын төзү, уны ЮНЕСКО исемлегенә индерү максатын куйгас, бик күп яшь үзебезнең Башкортстан галимдәрен ошо эшкә куштык. Һәм улар менә ошо эштә эшләгәндә сит ил галимдәре белән, Россия галимдәре белән бер кимәлдә эшләп, улардан яхшы тәҗрибә алып, әлеге көндә һәйбәт специалистлар әзерләнеп килә. Дамир Әхмәдиевич, Шүлгәнташ мәмерияһе янында яңарак кына бер күл юкка сыккан. Уның сәбәбе нимәлә булды? Шүлгәнташ эргәһендәге күлдәр, сухырдар менән, улар һавасты, һаулары менән бәйләнгән. Һәм шуңа күрә лә астагы һаулар әҙәйгәс, ана шул күлдең дә һавы аска киттелә барды. Ул үзенә күрә бер теге мөгъҗизә һымак. Ләкин менә йылдың коры килүен Башкортстанда ошо Ыгышма күленә карап белергә була. Һәм әлеге көндә күл яйлап кына кире һау менән тула башлана. Данир Әхмәдиевич, бына йөкмәткеле, кызыклы әңгәмәгә өчен һеҙгә бик зур рәхмәт. Киләсәктә уңыштар теләйбез. Рәхмәт үзегезгә сакырганыгыз өчен. Безнең тапшырылдың йылаһы буенча флешмобка кушылыгыз. Әйдәгез. Мин Урматы ырыуы Тәтегәс бей нәҫеле Данир Әхмәди улы Гайнуллин үземнең республикамнан горурланам. Безнең башҡорт халҡы Урал төйәгендә меңәр ел буена йәшәй һәм әлеге тарихыбыҙҙы, мәҙәниәтебеҙҙе беҙ киләһе быуындарға түкмәй сәсмәй еткерергә тейешбеҙ. Ҙур рәхмәт. Ә хәҙер селфи? Әйҙәгеҙ. Безнең халыкта ауылдарның күпселеге фамилиялар кеүек үк кеше исеменән килә, шулаймы? Әйе, башҡорттарҙа бүтән халыҡтарҙан айырмалы рәүештә фамилия, кәсеп, шөғөл, төҫ-ҡиәфәткә ҡарата бирелмәгән. Ләкин ҡайһы бер нәҫел тамырҙарында ундай осраҡтарҙа күренгеләй. Мәҫәлән, билдәле йырсылар Сирусиндарҙың фамилияһы Сиреү, йәғни яу башлығы тигән һүҙҙән килеп сыҡҡан.
дердарын биректен уйлаһаң фонограммага кушылып йырлау ул жеңелрәк күпкә. Халык йырына килгәндә дә ул әлбәттә минем өчен нык күп көч талап итә. Халык йыры биректен уйлаһаң гына теге сителдә ариялар бар бит. Шул безнең ариялар, шул ариялар мен тиңләрлек ул. Авырлыкта шундай аганлык, һава кирәк, тын юлдары дөрт эшләргә тиеш. Тавышыңның киңлеге кирәк була әлбәттә. Яратам халык йырларын. Чөнки бала сактан миңа шундай һөю тәрбияләнәр халык йырына. Мин халык йыры башкарыр алдыннан уның тарихын укыйм башта. Тарихын укып сыккандан соң күз алдыма килтерәм, менә бу йырда ниндәй тәрән мәгънә ята, ниндәй тәрән уй ята икән дип. Һәм дә инде тарихтарын укып белгәндән соң йырды башкарырга өйрәнә башлыйм. Тарихсыбыз, көрнекле агайбыз. Һин фамилияңның кайда сыкканын беләңме дип сораны бит инде. Ишетеп беләм шу Орынбор яктарынан тем бит инде. Ниндәй нәмәлән килеп сыккан Сирусин дигән, аныһын белмәйм, Юлайга тем инде. Ул әйтә, һин моны белеп йөрө, кайда йөрәһәң дә горур йөрө. Һинең фамилияң Сирәү дигән исемдән килеп сыккан. Сирәү ул яу башлыгы, военачальник, теге бөтен яуларның башлыгы булган инде. Шуннан безнең Сирәү дигән һүздән башланып китә исемдән. Шәҗәрәне асып укып карагас, мин аңланым. Безнең буындар кайдалар шулай таралып киткән. Кемдер безнең ул атайыбыз бер булган, кемдердер туганымын без бер булганбыз. Шулай итеп менә мин үземнең әле көндә шәҗәрәмдә ифтә, Сирәүдән улы ул Юл яхшы, Юл яхшының улы Якуб, Якубтың улы Ибрахим, ул минең ул атайымның ул атаһы була инде. Ибрахимдың улы Әхмәдзия, Әхмәдзиянең улы Васил, ул минең атайым. Василдың улы мин, һәм Алмаз кустым минең, һәм минең улым инде ул Самир. Йылдарында тәүге өйрәнгән йырым авыр йырларның бере башкорт халкы Сибай. Буга тиклем яшел генә сана дип йырлайным. Зыңгырдуга ектерһәң дә Фатимам Торатка дип. Шун һүзләрен укып сыккандан соң бу яшел генә сана мин аңлый торам, яшел. Ул бактиһәң яшәнкеләй сана дип йырланган икән. Яшәнке ул теге качовка дигән аңлатайм. Яшәнкеләй сана, зыңгырдуга ектерһәң дә Фатимам Торатка. Атайсалга кайтып, кантон булһам ирешер дә инем Фатима Моратка. Моны ниндәй матур тагын мәгънәле һүзләр бит инде, уйлап караһам.
шундай олығын аға әйткән, кустым мындай ауыр ядмышлы ярдар ярларға тырышма. Сөнки ядмышыңда ошо юлдарды кисерергә мөмкин дип. Мин ышана алып бармайм да, күңелем акшабас ярлайм. Минең максатым халык йөрен безнең халык белергә тиеш. Халык йырдары булһа, безнең халкыбыз яшәсәк, безнең халык мәдәнияте булһа, халкыбыз яшәсәк, телебез яшәсәк, шуның өчен минең уемса кемдер халык йырын йырлай ала, улар йырларга тиеш концертларында. Афарин яшьтәр, белгәнгә йыр, белмәгәнгә гүр дигән борынгылар. Үз нәселеңнең тарихын, йыр-моңыңды, ата-бабалар мирасына тугрылык хаклаган яшьтәребезне ихтирам итәм мин. Киләсәгебез дә шулай якты һәм моңлы булһын. Һау булыгыз. Хушыгыз.